Алагиры ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕ суыдзысты экономикон райрӕзты приоритетон зонӕтӕ. Муниципалитетты курдиӕттӕн разӕй дзуапп загътой къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Алагиры районы пилотон проекты пълӕнтты райрӕзты тыххӕй радзырдта районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен. Муниципалитеты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ам фӕнд кӕнынц экономикон райрӕзты ахсджиаг ӕртӕ зонӕйы саразын. Хъӕууон хӕдзарады промышленность, туризм ӕмӕ рекреацийы къабӕзты. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, Дӕллаг Уыналы скусдзӕн ӕхсыры куыстгӕнӕн нырыккон цех, Мызуры хуыйджыты куыстуат, Уӕллаг Зджыды та фӕзындзӕн туристон хъӕу. Бутаты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ экономикон райрӕзты приоритетон зонӕтӕ фадат ратдзысты районмӕ инвестицитӕ ӕрбахӕстӕг кӕнын ӕмӕ уый районы социалон-экономикон потенциал фӕхъӕзныгдӕр кӕндзӕн, фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ. Инвестициты бӕрц уыдзӕн 65 милуан сомы. Ӕрӕфы районы курдиат фӕнысан кодта бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омар. Ам ныхас цӕуы дыууӕ фӕзылдыл промышленность ӕмӕ туризм. Задӕлескы фӕнд кӕнынц диаритыл кусын, хӕххон хъӕу Къаматайы та бакусдзысты туризмы райрӕзтыл. Ацы проектты райрӕзтӕн районы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. 2005 фыццӕгӕм азмӕ дзы фӕзындзӕн фӕндзай фондз куысты бынаты.